Tawmvei dingkhawm lai ni ei leh, Zion tate. Hih mah hong zangzaw ning aw. A masa in ah, nungkum pani le tukum pani kikal ah haksatna tampi tak om mah taleh, kum khat ah khatvei pani hong dawnsak thei zel bek tham loin, 2024, June kha 16 pani, tuni-in ah Pa zahtakna pia thei dingah i nuntakna hong tonpih a nungta vanglian Jesu Pasian in minthanna pahtawina tang ngiat ta hen. Halleluiah! Mikim tungah Pa thupha hong tung kim ciat ta hen. Halleluiah, tuni i Lai Siangtho sim ding, Piancil a lian 27 a neu 4. Piancil Lai Siangtho a lian 27 a neu 4 i sim ding a, tua kong sim khit tak ciangin ah, second 60, minute 1 sung Pa zahtakna pia in ah a dai thei penin i om ding a, tua ciangin ah ken thungetna nei in ah mipite a tu hi ding hi hang. Lai Siangtho sim ni. Ka sih ma-in nang thupha kong piak theih nadingin kei duh bangin an lim hong bawl inla, ka nek dingin hong paipih in, a ci hi. Khatvei zui kik ni. Ka sih ma-in nang thupha kong piak theih nadingin kei duh bangin an lim hong bawl inla, ka nek dingin hong paipih in, a ci hi. I simkhiatna kammal a than Jesu Pasian thupha hong piaksak ta hen. I thupi dingin ah, Pa duh bang an lim bawl ni. Pa duh bang an lim bawl ni, cih ahi hi. Halleluiah, naupangte a kipanin ah i vekpi in ah a dai thei pen in ah i om ding a, tua a dai thei pen ah i om sungin ah pate lamah na khut na zak thei leh zak inla, zahtak piakna sang pen ahih manin ah, pa a dam laite i lungdam a, hong nusia khinte zong i phawk mahmah a, tua ahih manin ah pate zahtakna sang pen second 60, minute 1 i vekpi in a dai thei pen in ah om ding hi hang. Pa, zuapa, nang kong it mahmah uh hi. Ko lunggulhnate ko deihdanin a pai thei hileh, kikhen loin sihnate in ah khenna hong bawl lo ding ka lunggulhpi pen uh hi a, kum simin ah Pa Ni a kibawl simin tuni-in ah pate kong phawkna uh a khang a, a lian mahmah hi. Tua ahih manin ah hong dampih lai pate pahtakna le zahtakna kong pia uh a, hong nusia khin pa nei nawn lote zong tuni-in Pa tung pan hong luang thuphate kang tuan nai lo a, Pa thupha in eite hong ompih lai men tua khamuannate zong Zion tanu tapate tungah tua thupha hong tung ngiat ta hen. Tuni Topa aw, na Lai Siangtho kammalte bulphuh in na nasem pan Topa tangko ding ka hih manin, Pa duh bang an lim bawl ni, ci-in ah thupi zangin ah Topa na thu ka tangko ding hi. Nang in Topa sathau hong nilh inla, a muibun ding Topa hong tathiamsak inla, zaksasa i hangin Topa zak ngei nai loh bangin, aw Topa, khuaizu bang a khumsak thei Topa nangman khumsak inla, lamdang tak mah in Topa na mite adingin hopihna thak kammal, aw hong khel thak kammal a suak dingin thupha hong pia in. Lungdam ko na Jesu na min tawh thu ngenin na khut ah kong ki-ap hi. Khutbetna tawh Topa pahtawi vekpi in tu kik ding hi hang. Halleluiah. Pa Ni i gen ciangin ah, kei pen pa khat ka hih manin, kei ka tate adingin pa khat ka hih manin, kei nuntak bangin ah ka tate hong nuntak ding ka deih leh, pate hopih thakna kammal ahi dingin ah tangthu khat hong gen vat ning. Nidangin ah papi khat in vuk tungah lam hong sia uh hi. Vuk tungah lam hong siau in ah, amah guak a pai laitakin huging husa khat hong za in, a nung hei a, a nung et leh a tapa na hi. A tapa in a nungah a zuizui na hi. Tua ciangin ah a pa in ah ngak sawm in ah, a pa'n a ngak a sawm tak ciang a tapa in, "Pa aw, na pai in. Na sikna khuk tektek mah kong sik ciatciat ding a, na nung kong zui ding hi," ci. "Na sikna mun san, na khepek san, na sikna khuk mah kong sik ciatciat ding a, na nung kong zui ding hi. Na pai in," ci hi a tapa in. Tua ciangin ah a pa paipai in ah gimtawl a dangtak ahih manin ah zusai hong tuakin, zusai ah hong lutin, zu hong vaikhak in ah zuhai hong dom hi. Zuhai hong dom tak ciangin ah, den ah a tapa i hopih hong phawkin, "Ka tapa in, Pa aw, nang na pai in. Na sikna khuk tektek mah kong sik ding ci ahih manin, tu-in ken hih zu dawn mawk leng, ka tapa in zong zu hong dawn ding a, kei nuntak bang tektek ka tapa a nuntak ding pen phal lo ka hih manin," ci-in ah, a nakpi takin ama lungsim ah hopih thakna hong lut in ah, a nuntakna kikhel in a zuhai nusia in ah, a tapa nungdelh in ah, "Na tawl hiam, ka ta? Na dang a tak hiam? Koi lai ansai i zuan diam? Koi lai niangtui sai i zuan diam?" ci-in ah a ngaihsutna kikhel in ah Topa'n hopih thakna a pa pia hi. Tuni-in ah nang a pa, kei a pa, pa nih ahih manin ah, kei i nuntak bangin ka ta, ka tapa ahi zongin, ka tanu ahi zongin, hong nuntak ding na deih taktak leh siangtho namtui nuntakna tawh na mukte hen zo a, na gamtatte kikem zo a, limpha a suak dingin pa nuntakna mahmah tuni hih tangthu tomno i genna tungtawnin Topa'n hopih thakna hong pia ngiat ta hen. Halleluiah! A pa a dangtak duh mahmah, zu pen duh mahmah hi mah taleh, ka tapa in na sikna mun mah kong sik ding a, na nung kong zui ding ci ahih manin ah, ka zu dawn hong thei ding a, hong mu ding ahih manin ah, tuni-in ah pa ka cing kei ding hi, ci-in ah a ngaihsutna kikhel hi. Amen. Amen. Tua mah tuni-in ah pa nih i gen ding ciangin ah, tuni-in ah i tate a dingin ah limpha etteh tak pa i suah nadingin ah hih kammal zong nakpi takin ah Topa'n hopih thakna message hong piakna hi mawk hi. Tua ahih manin tuni-in ah i thupi pen pa duh bang anlim bawl ni ci hi. Ka sih ma-in nang thupha kong piak theih nadingin kei duh bang anlim hong bawl inla, ka nek dingin hong paipih in, a ci hi. Themcik khat bulpat ding hi hang. Isaac zi Rebekah hi a, Isaac le Rebekah te nupa in ah ta hong nei a, a u zaw pen Esau ahi hi. A nau zaw pen Jakob ahi hi. Ahi hangin ah Isaac hong teek ta. Piancil 27 tang 1 i sim ciangin, Isaac hong teekin a mitte hong mang ta ahih manin, khua mu thei nawn lo in a om tak ciangin a tapa u zaw Esau samin, ama kiangah, "Ka tapa aw," ci-in a hopih. Amah in dawngin, "Hiah om ing," ci. Isaac teek ta, guai ta. Ahi hang a ta pen aman deidan nei lo in ah khat tung peuhpeuh ah thupha lian, thupha bak piak ding pen aman khentat hi. Tua ahih manin ah, "Ka ta aw, koi om na hiam?" a cih laitakin a u zaw Esau in, "Hiah om ing," ci-in ah na dawng hi. Tua bang a dawn tak ciangin amah in, "En in, kei ka teek ta hi. Tua ahih ciangin ka sih ding hun zong ka thei kei hi. Kei pen ka pai hun ding nai ta hi. Tua ahih manin ah na hiamte la inla, na thalkek, na thallawngte la inla, Gamlakah sa va beng in. Gamlakah sa va pel in, gamlakah sa va beng in. Bang hiam cih leh ka nek ding an lim, nang thupha kong piak theih nading kei duh bang an lim cih a kikal ahi hi. Esau ahi zongin ah, Jacob ahi zongin ah, amau utdan a bawl thei lo, pa duh bangah an lim a bawl kul ta. Pa in a duh an lim kal hi mawk hi. Pa in a duh an lim kal ta ahih cianga, tua hi leh ci-in ah gamlakah sapel dingin a sawlna ngah ta. Sawlna ngah ahih manin ah hong nawhtut mahmah ci ni, a kikalah gen leng sawt lua in cin. Piancil 20:29 i sim ciangin Jacob in a pa kiangah, na tapa uzaw Esau ka hi hi. Na gen bangin ka hih khin hi. Kei thupha nong piak theih nadingin tuto inla ka samatsa ne in. Esau gam sungah sa bengin, sa pelin a pai kalin, a nu itna, Rebekah itna Jacob in ngah ahih manin, na upa hong tun ma-in ah inn nuai-ah keelno tuu a limci penpen khat bawl mengmeng inla, na upa hong tun ma-in ah na pa kiangah thupha bawl inla, an lim mui nam lui mengmeng in, ci-in ah thu na pia hi. A thu lamdang veve, a thu lamdang veve hi. Tua bang danin ah ahih tak ciangin ah a pa'n zong hong manlang si teh ci e maw. Ka ta aw, hong manlang peuhmah si ci a ci. Jacob in thupha in kei ka dau hong paisak ahih manin, pa aw, na thupha in kei ka lam hong zangsak hi ci. Ciangin ah tua mehlim a mai-ah lui ta ahih manin, ka ta aw, ka ta Esau taktak mah na hi hiam? Ka ta, ka ta aw, Esau taktak mah na hi hiam? Hong dong ta. Isaac in ama teek ta, a mitmang ahih ciangin a tel nawn lo. A aw tawh bel khen thei. Tua bang a cih tak ciangin ah, tua ciangin ah a pa Isaac kiangah Jacob pai a, amah lawngin, kong lawn theih nadingin ah ka nai-ah hong pai in, kei hong neh in. Jacob in ah a pa Isaac hong neh in ah, a anglum hong neh in ah, hong mai hi, hong mai hi, hong lawng hi. Esau taktak mah na hi hiam, dong kik leuleu. Hi mah ing, ka hi hi, pa aw, ci. Ahi hang a pa'n khen thei ciangin, a aw inla Jacob aw hi a, a puan inla Esau puan ahi hi, ci. Bang hiam cih leh Esau pen mul nei hi in ah, mul pha, mul pha, mul dim, mul nei hi. A nu deihsakna tang ahih manin ah, a nu zong idea hoih mahmah pia ahih manin ah, puan mul, tuu mul tawh amah pen na tuam ahih manin ah, a pa'n khua mu lo na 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 hi, a dek, a ngawngzang khawng zawtin, a ban tawn khawng zutin, a nung tawn, a el tawn khawng zut sukin, mul tawh kidim hi. A aw inla Jacob aw hi a, ahi hang a puan inla Esau puan hi, ci. A hangin ah a pa in ah, kei duh bang an lim, thupha kong piak theih nading ci a kalh ahih manin ah, Esau vai tun ma-in ah Jacob in a pa lunggulh muinam, a pa nek theih dingin na bawl masa ahih manin ah, hih takah a khutte in a sanggampa Esau khat bangin mul nei ahih manin amah in thei lo hi. Tua ahih ciangin amah in thupha piak dingin kithawi ta hi, ci. kilamdante hangin ah a zawtzawt ciangin ah Esau mah sa ahih manin ah thupha piak dingin amah hong kithawi ta. Hong nehto in, nehto, nehto in ah thupha a piak ding taktak ciang dong leuleu. Piancil 27:24 ah, ka ta Esau taktak mah na hi hiam, ci-in dong kik hi ci. Esau taktak mah na hi hiam, ci-in dong kik. Ka tapa, nangma samat sa ne-in thupha kong piak theih nadingin ka kiangah hong paipih in, a ci hi. Tua ahih ciang amah in paipih in, amah in a ne hi. Lenggahzu paipih in, amah in a dawn hi. A lui ding pa in a lui ding khempeuh lui ta, a ne ding pa, pa zuapa in ne khin ta. Thupha zong pia khin ta. Esau hong vaitunna le a khasiatna thu pen i gen kei zaw ding a, tu-in ah tua banah a tangthu hong pai tak ciangin, tua ciang a pa Isaac in ama kiangah, ka kiangah hong pai inla hong nam in, ka ta aw. Ka kiangah hong pai inla kei hong nam in, ka ta aw, ci-in ah. Aman bel Esau thupha a piapia mah a kisa hi ve. Ahi hang a piak mipa Jacob hi mawk hi. Tua ciangin ah a kiang nai in ah nam hi. Tua ahih ciangin amah a nai a hong pai-in a pa nam hi. Amah in a puan gimnamte nam a, amah thupha pia-in, en in ka tapa, ka tapa gimnam pen Topa in thupha a piak gamlak gimnam tawh kibang hi, ci. En in, ka tapa gimnam pen ka Topa in thupha a piak gamlak gimnam tawh kibang hi, ci. In, a pa in ah thupha pia hi. A upa tan ding khempeuh, Esau ngah ding khempeuh Jacob tungah a pa in pia khin hi. Tua banah a piak khit tak ciangin ah a banban in ah omsuk in ah, Piancil 27, 28, 29 i sim ciangin Isaac in Jacob tungah a thupha piak pen bangteng hiam cih leh, khatna, Pasian in nang tungah vandaitui hong pia hen. Nihna, na lote hoihsak ta hen. Lenggahzu tampi hong pia ta hen. Thumna, mite in nangma na hong sem ta hen. Lina, minamte na mai-ah hong kun ta hen. Ngana, na sanggamte adingin Topa hi in. Gukna, na sanggamte suan le khakte na mai-ah hong kun ta hen. Sagihna, nang hong samsiat peuhmah in samsiatna ngah ta hen. Giatna, thupha hong pia peuhmah in thupha ngah ta hen. Tua bang danin ah thupha hong pia hi. Tua bang danin ah thupha hong piak tak ciangin ah, a pa thupha hong ngah khit tak ciangin mang lamdang, mang hong man mawk hi. Jacob in a khualzinna pan a pa thupha ngah khin ta ahih ciangin ah, amah pen bang panin a khualzin hiam cih leh, Beersheba khua nusia in Haran lam manawh in hong pai a, mun khat hong tung hi. Ni tum khin hi. Piancil 28, 10, 11. Haran panin ah hong kipanin ah hong paikhia in ah mun khat ah hong tung a, ni tum khin ahih manin, tua lai-ah zan hong giakin suangtum khat hong la in hong lukham hi. Den hong Sia Khup in themcik na gen kha hi. Beersheba gamah hong vakvai in Haran lam manawh in hong pai tak ciangin a gilkial in a dangtakin ni tum ta, khuamui ta ahih manin i khamtung pau le akgel tangta hi ding hi. Aman zong bangbang zong ci-in ah suangtum khat la-in, suangtum khat la-in lukham in ah hong mengmen ah hong lumsuk hi. Hong kikhim diaidiai hi. Tua bangah hong kikhim diaidiai tak ciangin ah amah in mangman a ci. Piancil 28:12 ah. Amah in mangman a, leitungah a kahlei khat kiphutin, a kahlei dawnin van a ban hi. Pasian vantung mite tua kahlei tungah kahto in a kumsuk a mu hi ci. Tua bang danin ah a vahvaihna sim leitungah a gil a kial a dang a takna ni a tum tak ciangin zinzawt haksa ahih manin hong lup laitakin, suangtum khat la-in hong lup laitakin, hong mengmen kikhimin om laitakin mang thupi mahmah hong mangmat thei hi. Tunin kei gen nop zawk in, Pa thupha a san ma-in, Pa in thupha a piak ma-in hih mang thupite a mangman kei. Pa thupha a san khit ciangin ah lamlahna thugil mahmah mangmat Topa'n a pia hi zaw. Praise the Lord. Praise the Lord. Tunin ah tate in ah Pa lungkim nadingin, Pa thupha i ngah theih nadingin i masak dingte a masak siam dingin, i nunun dingte a nunun siam dingin, Zion tanu, Zion tapate tungah kha lungpil lungvakna thupha Jesu Pasian hong pia ngiat ta hen. Khut beng ni ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Isaac in thupha a piak dekdek hi tak ciangin ah Jacob in hih mang thupi manggil mahmah a mangmat pan ahi ci-in ah i gen nuam hi. Vantung mite kahlei kidawhsuk in ah tua kahlei in van dawn hohlep, van kuivum hohlep ci zen hi vaw. Van kuivum, innsun vanzawl hohlep. Vantung mite tuaksukin kahto in kileh ziahziah cih pen a manga mu ngiat. Tua bangah a muh tak ciangin ah, en in, tua sanah Topa dinga, kei pen na pa Abraham Pasian le Isaac Pasian Topa ka hi hi. Nang le na suan le khakte tungah tua na lupna leitang kong pia ding hi ci-in ah kihopih mawk hi. Praise the Lord. Halleluiah. Aw khatin hopih. Tua mang a mat laitakin, mang a muh laitakin aw khatin hopih a, en in, tua santakah Topa dinga ci. Topa ding ngiat in ah, kei pen na pa Abraham Pasian le Isaac Pasian Topa ka hi hi. Tua na lupna san pen kong pia ding hi ci. Tuni-in ah Esau tangthu pen a nungzuih man nawn lo i hi a, ai tuni-in ah Jacob thu tawmkhat a nungzuih to i hi hi. Tua bang dan a hong pai tak ciangin ah, na suan le khakte leivui zah pha ding a, nitumna lam hi ta leh, nisuahna lam, leilu lam, leitaw lamah hi ta leh kizel ding uh hi. Nang le na suan le khakte thupha kong piak bangin leitung minam khempeuh in nang tungah thupha hong ngen ding hi ci-in ah tua aw khat in hopih lai mawk hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tuni-in ah Jacob in Isaac a pianna pa thupha a ngah theih nadingin a kikalah palai a sem, a pilvang mahmah a pianna nu na om a. Tuni-in ah eite lunggulhna pen sal hi lo a, eite pianna nu Jerusalem ahih manin ah, tuni-in ah eite pianna Jerusalem, i pianna pa, i pianna nu a lungawi le a lungkimsak dingin na nuntakna Topa'n puahpha ta hen. Halleluiah! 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 Khatvei kituak khut beng ding ni, Topa phat kik ding ni. Praise the Lord. Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in tha ngah mahmah kai ve. Nupa i cih pen pum khat taktak hi-in ah, a taktakin kei sung thu ka zi man tel pen ahi ve. Ka zi sung thu zong kei man tel pen kai ve. Taten zong tel lo. Taten zong a lang zong thei kei ei. Ei nupa pen kivun hawk a kitel hi ve. Maw taw Sia Kam? A kivun hawk a kitel. Kitel mahmah hi ve. Zasan bang a thak mawkmawk lim kisa tuan lo. A thak lim om e. Thakin alh lela pen lim kisa tuan lo ve. Tua hi mawk ahi ve. Tua hi cianga tua bang pen kei bang ka zi man a tel pen ahi ve. Kei duhdan tel mahmah. Hong bawl nop nak le a van thei peuhmah. A bawl nop kei le theih lo zia ve. Tua hi a tuni-in ah tate in ah nungak tangvalte hoih tak cih tak na ngai vo. I pa lung i tuah theih nadingin nang duh banga bawl ding lo-in ah pa duh banga an lim bawl ding hi. Halleluiah. Pa duh banga an lim bawl ding ka cih ciangin ah a an lim mah zong hi veve in ah, ahi hangin ah na thu, nang thu pen na pa lungkimna ahi ding thupi hi. Tua nang thu tungtawn, na gelna, na gamtatna tungtawn pa a lung a kim leh pa duh bang an lim hi pah hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ei. Tuni i thugel nam nih in ah a kai nuam hi hang. Tuikhuk bang leh nam nih in ah a teikhia nuam ei ve. Tua ahih manin ah na suan le khakte tungah tua na lupna leitang kong pia ding hi, ci-in ah aw khatin hopih. A hopih tak ciangin lamdang sa mahmah ahi e man maw. Mi khempeuh in nang in ah thupha na ngah bangin mi khempeuh in nang tungah thupha a ngen ding, ci-in ah aw khatin hopih beh lai hi. Tua pen a lamdang mahmah, a lamdang mahmah ahi hi. Piancil 28:15. En in, keimah in nang hong ompih in na paina peuhah kong kem ding a, hih leitang nang kong pia kik ding hi. Bang hang hiam cih leh nang tungah kong gensa thute ka hih khit matengin nang kong nusia kei ding hi. Tua aw khatin a hopih pen amah kiciam maw? Nang tungah piak dia kong kamciam khempeuh ka sep khit matengin, nang a dingin kong bawlsak khit matengin nang kong nusia kei ding ci-in a kamciam hi. Halleluiah. Halleluiah. Na lunggulhna a kiningcing takin Topa in hong sepsak dingin amah pen a baihsa, a ready sa in om hi. Tunin tua pen kha mite in Zion tate in i tel mahmah ding thupi hi. Tua mah tunin ah tua pen koi pana kipan hiam cih leh pa lungkimna pana hong kipan hi a, pa thupha gui pana hong kizom na hi mawk hi. Isaac in a ta a thupha piakna pana hong kizom. Tua pen nak thupi mahmah hi. Thupha piak dia kong kamciam khempeuh nang a dingin kong hihsak khit matengin, nang a dingin kong sepsak khit matengin kong nusia kei ding ci-in ah tua aw khat a in a hopihna pana amah tua aw in tua thu na gen kik hi. Tua ahih ciangin a ihmutna pan Jacob khang lo a ci. A ihmutna pan tua thu teng hopihna aw a zak khit tak ciangin a ihmutna pan hong khang lo a, hih lai munah Topa om taktak hi. Keimah in tua thu ka thei kei hi, ci-in ah aman pulak hi. A banah bang om hiam cih leh amah lau a hih mun bangzah in lauhuai ahi hiam? Hih pen Pasian inn lo a dang hi lo a, hih pen vantung lutna kongpi ahi hi. Praise the Lord. Halleluiah. A lau mahmah hang hih pen Pasian inn lo a dang hi thei lo a, hih pen vantung lutna kongkhak hi. Vantung lutna kongpi hi ci-in ah Jacob in nakpi takin ah pulak hi. Praise the Lord. Halleluiah. Nakpi tak kei ka sungtawng pen revive mahmah hi kammal maw. Chungril lamah hi a nung tlat mai ni. Chungril lam atang hian nung hi a om riau tlat mai. Hih pen Pasian inn lo a dang hi lo ding a, hih pen vantung lutna kongpi hi ci ngiat hi. Tua mah tuni-in ah nakpi takin ah tha ka ngah mahmah hi. Piancil 28:18 i sim ciang, zingsangin Jacob tho baih a, amah in lukhamin a zat suang la a ci. Lukhama a zat a suang pen hong la in ah, lukhama a zat pen suang la in ah, a Amah in lukham in a zat a suang a lak khit tak ciangin ah khua min phut hi. Tua bang dan a taisan mawkmawk lo. Suangtum hi lele cia khuk mang lo man. Tua a lukham suangtum pen it mahmah in ah dom khiankhian in ah la in ah khua min hong phut hi. Khua min hong phuh tak ciangin ah a tungah sathau hong sung hi. A tungah sathau hong sungsuk hi. Tua a lukham suang muala khuamah hong phuh khit tak ciangin ah a tungah sathau hong sungsuk hi. Amah in tua mun pen Bethel ci-in ah min phuak hi ci. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah tuni-in ah hihte khiatna nei vingveng ahi Zion tate. Keima dinna Jesu suangpi, omna dang teng sehnel bang hi. Halleluiah. Halleluiah. Jakob in a lukham suang pen a mawkna khuk manga taisan lo. Suanga khuam gila phut, a phuh khit takte sathau nilhsuk, sathau sungsuk. Tua mun pen Bethel hi ci-in ah min hong phuak ahi. Tuni-in vantung kahlei, vandawn, innsun vanzawl holh le ta, kahlei a kiphutsuk, vantung mite kahto a tuaksuk a muhna panin ah tuni-in Topa'n amah pen a lamdang, a lamdang, minam khempeuh i thupha ama tungah a kingen ding zah dongin ah thupha a kipia Jakob ahi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Jakob thupha piak Satan, pawlpi mi Zion tate tungah Jesu min tawh hong tung ngiat ta hen. Jesu min tawh hong kim ngiat ta hen. Khatvei khut beng kik dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nakpi takin ah tha ngah ing. Tua mah tuni-in ah tua bang ahih tak ciang Jakob in thuciamna bawl maw? Tua bang a sep khit tak ciangin ah Jakob in thuciamna bawl a, Pasian in kei hong ompih a, hih ka paina lampi ah kei hong kem hi. Nek ding an le silh le ten hong pia hi, ci-in ah aman teci pang hi. Tua ahih manin ah lungnuam takin ka pa inn ah ka ciah kik leh Topa pen keima Pasian taktak hi ding hi. Khuamah a phuhsa hih suang pen Pasian inn hi ding hi. Keima tungah nangmah in nong piak khempeuh sawma khat nang tungah kong pia ding hi, ci. Tua bang dan a Pasian tawh aw khat tawh kiho a a om tak ciangin ah, na lian le na lamdang tampi tak hong sep tak ciangin ah, ka ngah khempeuhte sung panin nang tungah sawma khat kong pia ding hi, ci-in ah Jakob kiciam hi. Halleluiah. Sawma khat a maimai hi lo. Ei teng lilia i bawl tawm a kipia hi lo hi. Tangmi siangtho pai masa sawltakten, sawltakpi nungzuiten ah sawma khat a na pia ngiatngiat hi. Praise the Lord. Halleluiah. Hih bang dan ah Topa oplumna, Topa hopihna gilngek kheh le tin ah a tan khit tak ciangin ah, ka ngah khempeuhte sung panin ah nang tungah sawma khat kong pia ding, ci-in ah Jakob pen hong kiciam hi. Nak thupit mahmah hi. Tua ciangin ah ama tangthu tawm khat zom lai ni paipai in ah, amah pen tua laitak a tangval ahi ve. Jakob maw, tangval. Tua bangah a pai tak ciangin ah Rachel hong mu in ah, Rachel pen hong ngai mawk hi, Jakob in. Rachel hong ngaih tak ciangin ah, amah in Rachel ngai hi. Amah in hih takah bang hiam cih leh, na tanu u zaw Rachel thalawhna dingin nangma na kum 7 kong sem ding hi, Laban tungah ngen. Laban tanu a u zaw Rachel ngai cianga, na tanu ka zi dingin hong pia inla, nangma na ken kum 7 hong sem ning ci ahi ve. Jakob in, Jakob in kun. Hih takah a lamdang mahmah pen, Laban in midang tungah amah ka piak ding sangin nang tungah amah kong pia ding a, kong pia ding, kong piak ding hoih zaw hi. Kei kiangah om in, a ci hi. Midang tungah ka piak ding sang nang tungah kong piak ding hoih zaw ahih manin kei kiangah om in, ka inn ah om in, keima na sem in, a ci ta hi ve. A hangin aman kum 7 na na hong sem ning ci ahih cianga, A hangin ah amah na na sem ta ci manin amah na a sep tak ciangin tua i ciah Jacob in Rachel a ngah nadingin kum 7 sung na sem a, amah in a itna hangin a hun tomsa mahmah hi ci. Halleluiah. A it mahmah, a ngaih mahmah Rachel a ngah nadingin kum 7 sung a thalawh pen ni tomno khat tawh kibangsa hi ve. Aman a hun tomsa mahmah. Gamla mahmah ta le pai nuam leng nai cik a cih tua hi lo dem maw? Tua man tuni-in ah nakpi takin ah tua bangin ah ama nuntakna hong pai ahi hi. Tua ciangin ah tawmcik khat zomto lai ni in ah, party pi in tua dan a a kikhang den dih lo va, pi le pute a guai theih mah banga hun khatte a kiguai ding hi. Hun khatte a kiguai ding hi. Tua hun tak ciangin ah Late 99, ka teek hun ciangin kei hong lawnkhia kei inla, ka tha a kiat ciangin kei hong nusia kei in. Tuni-in ah nak thupit mahmah hi. Hih kammal nak thupit mahmah hi. Ka teek hun ciang kei hong lawnkhia kei in. Ka tha a kiat ciangin kei hong nusia kei in. Khat veivei teh mawtaw hawl tawh genteh leng, mawtaw hawl khong i tup lohpi a phut bak om thei peuhmah e. Up mawh lohpi a tuah bak khong om thei maw? Tua hun tak ciang i pate khong pen bel ka lai sai cia, nakpi tak a khual siam ding zong thupi ahi ve. Zite khong in kong up mawh mahmah hi, na mawtaw hawl dan cih pen lem lo ve maw? Tua hi ciang a pa i gamtat khat peuhpeuh pen an kam lim tak a telsiam ding. Amen. Ahi na. Tua hi ve tuni-in ah ka teek hun ciang kei hong lawnkhia kei in, ka tha a kiat ciang kei hong nusia kei in a cih a khiatna le a deihna tua hi ve. Khat veivei nu pa a kikhial thei mah ahi. Tua hi mah tuni-in ah vei keh tak keh kikhial thei hi. Nung le ma kikhial thei hi. Kikhial lawmlawm thei hi. Tua ahih manin ah i kitelsiamna a thupi, a thupi mahmah ahi hi. Paunak 15:20 sim ciangin ah, tapilte in a pa lungdamsak a, tahaite bekin a nu simmawh hi ci. Tua ahih manin tuni-in ah a pil vingveng i hih manin nu a lungdamsak, pa a lungdamsak, pa le nu adingin ah angza mahmah a, a thuaksiam a nunnem dingin nungak tangvalte, pianna nu, pianna pa, tunnu zuapa tungah a pha bawl a kitukteh dingin Zion tate Topa'n a thakin ah lawnna pia ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Nakpi takin ah tha ngah ing. Paunak 15:24 sim ciang, mipilte nuntakna lampi zui to uh a, sihna lampi zui suk lo uh hi ci. Mipilte nuntakna lampi zui to, tawnto, zui to, a to limlim pen a baih lua om lo. Hi mawk ahi ve. Sihna lampi zui suk lo uh hi ci. Tua ahih manin ah na hoih i ngah nadingin singgah min limci mahmah, gentehna apple ci pak ni ei. Apple mi gah limci mahmah na lawh theih nadingin a nuai-ah bokbok tutu lecin ngah ngei lo ding e. A hiang tak kheh pasal ci-in ah kahto in na kah zawh kei lo, kah lei dawh phialin kahto in na lawh tak ciangin ah tua singgah min limci, singgah apple min limci pen a ngah thei, a ne thei pan na hi hi. Tua ahih manin tuni-in ah Topaina limlim pen thupha gualzawhna nakpi takin lian ahih man tua pen hanciam zek kul hi. Tha zong san zek kul hi. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah mipilte nuntakna lampi zui to, sihna lampi zui suk lo ci. Hih zong nakpi takin ah tha ngah ing. Late 103, tang 13. Pa in tate a hehpih bangin Topa in amah a zahtakte hong hehpih hi. Bang hang hiam cih leh aman eite pianna hong thei a, eite pen leivui i hihna hong phawk hi ci. Tua ahih man tuni-in ah nakpi takin ah pate in ah nuntaknate hong tel mahmah cih pen tate in ah i phawk mahmah ding a thupi ahi hi. A tomin ah hong tai zetzet ning in. Pa i lunggulh thute ci. Pa in ah a lunggulh thu pen bang hiam cih leh, khatna, na pa thu man sawm in. Nihna, na pa pahtawi siam in. Thumna, na pa vaite theihsak den in. Lina, na pa dem kha kei in. Na pa dem kha kei in. Ngana, na pa simmawh bawl kei in. Gukna ah na pa thupitna a gensiam sawm in. Sagihna, na pa langah pang kei in. Giatna, na pa a hoih lamin panpih in. Kuana, na pa tungah thupha tuh in. 10na, na pa lungnuamsak in. 11na, na pa lungkimsak in. 12na, na pa midangte tawh tehkak ngei kei in. Hih pen kitehkak pahpah hi. Hiate mi pate tua ci, a gentehna nupa khawng zong mi lawmpate tua ci om thei ve. Ahi hang hih takah phal lo hi. Paunak mipilte ciaptehna ah na pa midangte tawh tehkak kei in ci ngiat hi. Tehkak lecin lungkim thei lo ding e. Hih ci zaw deuh leh om den ding, om den ding. Ahi hang na pa pen na pa hi miau ahih manin, suangbul singbul ah piang lo a, na pa, na nu, na tunnu, na zuapa sung panin piang na hih lam na kiphawk den ding thupi hi. Amen. Amen. 13na ah na pa thanemna panpih siam in. A kithanem mahmah e, pate zong nute zong tua bangmah e. Ahi hang kidom. Moses, Aaron, Hur te in ah a khut a domsakte gal a zawh bangin, tunin a kidomsak ding, a kidomsak siam ding innkuan a kilamte i hi cih i gen nuam hi. Praise the Lord. Tua mah bang pawlpi a kilamte i hi cih i gen nuam hi. Topa min thang a thupina tang ngiat ta hen. Halleluiah. Tunin ah nakpi takin ah hih kammalte a thupi mahmah ahi hi. Na pa thanemna panpih siam in. 14na, na zi hangin na pa langpan kha kei in. Na zi hangin na pa langpan kha kei in. Tua pen thu lai mahmah hi. Gupzaw, paihtuam, guptuam om lo a thu lai hi. Na zi hangin ah na pa langpan kha kei in. 15na, na pa gitzat lohnate thuk kik ngei kei in. Thuk kik kei in ci mawk hi. 16na, na pa khanggui pan khangthu a kisut cih thu mangngilh ken ci. Pa panin a khanggui kisut, khangthu kisut ahih lam pen mangngilh ken ci. Halleluiah. Tua hi leh pate i manphatna kiphawk ding hi. Pate i manneihna kiphawk ding hi. Na pa khang panin khanggui, khangtangthu a kisut, beh le phung a kisut, gui le zam a kizom cih pen tel mahmah ding thupi hi. Praise the Lord. Tua khempeuh i zuih theih leh pa duh bang anlim a bawl thei na hi ding a, pa duh bang anlim a lui thei i ding hi. Praise the Lord. Telsiamna thupha Topa'n pia ngiat ta hen. Tuni-in ah nakpi takin ah tha ka ngah a, tuni-in ah i thupi pa duh bang anlim. Tangvalpa Absalom gen ngun mahmah hi. A pa David langkhat ang din laitakin a mel zong hoih e, a samsau e, duangcing e. Gen ban nading, pau ban nading om lo. A pilna le a hatna kicing lo mahmah in ah lawm le gual hong nei a, a tawpna a pa langkhat a hong din ciang a nah lawh pek maw, pek peuhmah lo. Thupha ngah maw, thupha ngah peuhmah lo. A hatna zahzah, a septheihna zahzah, a melhoihna zahzah. Tua teng mah tawh a pa langkhatah hong dingin, a pa hong dinteh tak ciangin a namtui het lo, a etlawm het lo sihna hong tuak hi. A pa zozo tuan lo hi. Tua ahih manin tuninah pa dinteh lo a, pa langkhatah ding lo a, tangvalpa Absalom a pa langkhatah hong din tak ciangin ka lungsim bang om thapai hiam cihleh, Samuel nihna a lian 18:5 sim leng. Tua ciang kumpipa in Joab le Abishai thu pia a, keimah nong khualna un tangvalpa Absalom hong dawm mahmah un. A pa do dia kithawi ahih cianga, a pa do khinta ahih cianga, David in a galkapte kuankhiatsak loh hong phamawh ta. A galkapte Absalom do dia a kuankhiat loh hong phamawh, phamawh taka loh theih loh a kuankhiat hun hong tun tak ciangin, it mahmah, ngai mahmah, khual mahmah, a sisan a sunga piang a tapa Absalom khual lua ahih manin, kumpipa in a galkap mangte kiangah, kei mahmah nong khualna un tangvalpa Absalom hong dawm mahmah un, ci-in ah vaikhak hi. Ute naute, na pa langkhatah na din tantan ah na pa in nang tungah na a sem nuam hi lo, a khutkhial nuam zong hi lo hi. Tua ahih manin tuni-in ah tangvalpa Absalom banga nungta het lo a, tuni-in ah i pa lungtuakah a nungta siam, i pa lungkimna a zawt siam dingin, tuni pa duh bang an lim a bawl siam dingin, Zion tate tungah hih thupha Jesu min tawh hong tung ngiat ta hen. Halleluiah! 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 I genna khempeuh Jesu Pasian thupha hong piaksak ta hen. Hun khempeuh chairman khut ap kik ni.